Madzulo abwino konse kumene muli. Iyayitu munthu japano dziko la Senegal wasanduka tsopano spikala wa nyumba ya malamulo. Kodi chachitika ndi chani kwenikweni, like zikukhala bwanji zinthuzi? Munthu ndithu anchotsa ngati prime minister wa dziko la Senegal, komanso kungotha 2 days wakasanduka tsopano spikala wa nyumba ya malamulo. Monsieur le Président, So chachitika kwenikweni ndi chimenechi ndichi. Timvane bwinobwino nkhani yayenda chonchi. Munthu uyu poyambirira asanakhale prime minister, munthu uyu ndi MP, okay? Munthu uyu ndi member of parliament, ndi MP. Nde malamulo sakulola kuti mkuluyu akhale MP komanso akhalenso prime minister wa dziko la Senegal. So pa nthawi imene anasankhidwa kukhala prime minister wa dziko la Senegal, nde UMP uja unakhala ngati aukhwatchakaye wafa. So pano amuchotsa ntchito ngati prime minister, so ameneranso kuti the position was reinstated. Amene kuti abwererenso kupitanso ku nyumba ya malamulo. Koma chinachitika ndichi 2 days. Okay, amuchotsa prime minister, akubwerera ku nyumba ya malamulo malinga ndi article yawo 124. Akubwerera ku nyumba ya malamulo kumene kuja speaker wa nyumba ya malamulo dzina lake amachita kuti El Malik Ndiaye. Iye uja anango out of nowhere anangopanga resign kuti akuluakulu basi ine uspika andopanga resign. Chifukwa chani upanga resign? Nkhani yake akuti kufuna kupereka njira kwa madala Ousmane Sonko kuti abwere akhale speaker. So here's what happened exactly. Mkuluja wafika ku parliament, wapeza kuti speaker wa nyumba ya malamulo wapanga resign, wapita. Okay? Nde malamulo akuti ayi tipezani wina, votani. Candidate anthu amene ali interested kufuna kuyima uspika wa nyumba ya malamulo munthu mmodzi amene ali Ousmane Sonko. Popandanso winanso amene akufunanso yayi. Kuti zikukhala bwanji kodi? Tiye ndiyang'anire anthu ovota amene akuvota alipo kwana 133. Okay? Modzi amene alipo 133. Modzi sanabwere. Atsala ngati 132. Tiye ndivote onse 132 kuvotera Ousmane Sonko. Onse 132 kuvotera munthu amene kuti iyeyu ndithu akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Meaning ngona kuti komanso uyu mkulu ti amene wachokayo ngati speaker anachita kunena yekha kuti ineyo ndapanga izi mwadala, komanso ndikufuna kupereka mpata kuti mkulu amene sangabwere muno kuzakhala ngati MP wambaye, koma akuyenera kukhala speaker wa nyumba ya malamulo. Ndende ndapanga dala. Actually ndi ally, ndi friend, komanso ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani chake cha PASTEF. Chipani chimene anachiyambitsa mkulu ameneyu, chimene chapangitsa kuti uyuyu Bassirou Faye uja president wa dziko la Senegal kuti akhale president. Chimene chinamutola chimene chapangitsa kuti chimene iyeyu ali chipanimo, right? So kwa ena amene sitimadziwa bwinobwino kuti chachitika njani nkhani ndimeneyo. And iyeyu anapanga resign ndithu pa 24 May, leo 26, 2 days. Munthu amene ndithu anthu amukonda kwambiri, amankonda kwambiri. Why? Because of my ideas zake ndi mmene yeye amapangira zinthu zake. Imagine anthu onse ma-MP onse kuti state 132 onse kuvotera kuti basi then amene akhale speaker wa nyumba ya malamulo. Mukunaonanso gulu limene likhalira muchaso. Nditi president pene papa akaona sikuti sizumusangalatsa yayi chifukwa speaker. Anyway guys, ndimangofuata pasanoka information kameneka kuti ena nkumala kuti chochitika njani. Thank you so much. Malawi and cameras.